Hello, January 26 zanglei phungchimnak in kan i tong ṭhan hna i tuzanglei kan ruah ding pawl he Min Aung Hlaing a kuttang a ummi pawl nih zei bantuk bia dah an chim i Min Aung Hlaing nih Min Aung Hlaing le a kuttang pawl rian an meeting an tuah ṭhan i a ralkap thazaang kong hi siseh, atu lio Kawlram dothlennak kong he pehtlai in a kuttang rianṭuanmi pawl nih Min Aung Hlaing sinah zei bia dah an chim timi kan ruah hna lai i cun a pahnihnak ah CB Chin Brotherhood chung ummi PDF Zoland nih PDA Chinland Cozah sinah a ummi PDA Tidim ka ding in a khammi hi a palnak zeidah a si timi kha fianternak kan tuah lai. Cun Rakhine ramkulh ah nufa hna a pa zawtnak a ngei ruangah HIV zawtnak ngei ruangah nufa hna an ṭhaw khuai ah an dawimi hna kong kha ka van langhter chih lai i Thantlang le Falam kong zong update awk a ṭhami um ahcun ka van chim chih te lai. Le thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin thawngpang Laiholh tein kan chimmi hi Chinram chung cangmi vialte siseh, cun ramleng ah siseh, ramchung ah siseh, mipi nih theih awk ṭhami le theih awk tlakmi kan than pengmi hi thei peng ve nan duh ahcun kan YouTube channel subscribe nan tuar lo ahcun subscribe ra tuah ve law thawng kan chimmi kan phone ah automatic a lut peng lai i Laiholh tein Chinram kong siseh a dangdang thawngpang nan thei khawh peng ve lai timi kha hmasa bik ah ka van chim hmasa duhmi a si. Okay, a si ahcun Min Aung Hlaing pakhatnak ah Min Aung Hlaing le a kuttang rianṭuanmi pawl meeting tuah kong he pehtlai in a tawinak ah chim kho ka van i zuam lai i atu lio Min Aung Hlaing a dirhmun kong he pehtlai in defense military defense military an dirhmun le raltuknak ah defensive an kalpi dan pawl Cun hmun tampi ah defense zeitluk in dah tuah kho i zeitluk ah dah a ralkap pawl he an thazaang deuh cang timi kha tuchun ah check hlatnak an tuah tikah thawngpang thar kan theihmi cu Min Aung Hlaing hin a tlak cham ngai cang i sungzatlaknak le a pan ngai cang. A ralkap thazaang he a der ngai cang. Ka chim cang bantuk in khan atu tiang dothlennak ah Min Aung Hlaing ralkap khi a tlawm bik thong 30 leng an thi cang tiin report kan theih khawh tawk le kan hngalh khawh tawk si. Mah nak tam deuh zong an si kho. Le zeidah chim ka van duh tiah cu Min Aung Hlaing le a kuttang a ummi pawl meeting an tuah tikah a kut a ummi pawl nih Min Aung Hlaing sinah zeidah an chim tiah cun ralkap thazaang na ṭhawnter a hau ti kha si. Ralkap thazaang na ṭhawnter lo ahcun atutan ni mipi le kanmah karlak ah kahdohnak a chuakmi hi siseh, mipi le kanmah karlak buainak kong he pehtlai in kanmah lei kan thazaang dor lai. Teinak kan hmuh khawhnak ding le ram daihnak a chuah khawhnak ding ahcun na ralkap na ṭhawnter hau tiin a kuttang rianṭuanmi hna nih Min Aung Hlaing sinah forhfialnak le order an pek ve cang. Le atu lio Min Aung Hlaing dirhmun zoh tikah tlacham lei lawng te a pan cang i songzatlaknak lei lawng te a pan cang. Le zeiruang atu lio ah an a kuttang ummi hna nih an chim bak in Min Aung Hlaing nih rianṭuan hram aa thawk ve i atu ah Rangoon ah siseh hmun dangdang ah mino kum 18 tlingmi paoh cu nu an si pa an si ah ralkap ah lut ding tiin Min Aung Hlaing nih order a pek ve cang hna i a ralkap pawl nih hmun kip ka kip an kal i mino tete check hlatnak an tuah i atu zong airport zong an phi cang ti kha ka chim cang. Le Min Aung Hlaing hi atu ah a ralkap pawl thazaang hi a dar tuk cang caah ralkap thazaang ṭhawnter ṭhan ai tim i mino tete ṭingṭang kai ding le training pek ding in a tlaih cuahmah lio hna a si i a lemsuai cuahmah hna lio a si timi kha chimchih ka van duh tuzang lei ah tlawmpal chimchih ka van duhmi a si. Min Aung Hlaing hi ṭhawn lei a pan lo mipi tu hin ṭhawn lei kan pan i mipi tu hi hmai kan fong. Min Aung Hlaing hi sungzatlaknak lei a pan cuahmah lio a si cang timi kha tuzan ah mipi sinah tuzan le mipi sinah tlawmpal van tenchih ka duhmi a si. Le a pahnihnak ah atu lio kanmah Chinmi le Chinmi karlak Chin hriamtlai phu karlak ah buainak tete a van chuak ngai nan theih. Mah buainak cu zeidah a si tiah cu Brotherhood le Chinland cozah karlak ah atu tiang ah ral an do ṭi kho lo i. i rem lonak tete le i theithiam lonak tete a um i i hmuthiam lonak tete a um. Mah kong he pehtlai in nai ah PDF Zoland le PDA karlak ah buainak a chuak. Chinland cozah le CC karlak ti ko, Chinland cozah le CB karlak ah ti ko seh. PDA Chinland cozah aa telmi PDA Tidim nih a khua simi Tidim khua chung ummi sac ralhrang pawl cu ka kah hna lai tiin cathanh a chuah i sawmnak zong a tuah. Atu tiah PDF Zoland nih cathanh an chuah ve i Tidim khuapi na kah ahcun Tidim khuapi na kah ahcun kan kham lai i kan unau na si zongah kan kah lai kan do lai timi kha PDF Zoland Brotherhood lei nih cathanh ra chuah ve. Mah kong he pehtlai zeidah chim ka van duh ti ahcun Tidim le Falam cu a nai ti i a tlaimi phun khi si ko. Le Tidim operation khi Chinland cozah PDF Zoland nih khi va kalpi ve sehlaw Falam operation tu an kalpi liomi he pehtlai in zeidah Falam caah a ṭhatnak um ti ahcun atu ah Falam khua chung fak ding kahdohnak van tuah pah Myo Hlan nih cunglei in kahdohnak a van tuah ve. Bom a van thlak. Drone in bom a thlak. Cun rocket rocket in kale in missile in an rak kah ṭhan. Cun jet fighter ṭhawl bak in Falam khua chungah bom a thlak peng. Zeidah kaa zawn tiah chim ka van duh. Ka point cu zeidah a si ti ahcun Falam Tidim operation khi Chinland cozah chungah aa telmi PDA PDA Tidim nih khi kalpi ve sehlaw PDF Zoland Chin Brother nih khi kham hlah sehlaw Falam zong hi a lak a awl deuh lai i Falam operation kalpimi AA le Brotherhood zong khi an temtuarnak khi zei ka ti lai a awl deuh lai i tluk khin an tuar la lo i tluk khin Falam Takong 26 AP khi lak an har la lo. Asinain Chinland cozah chung ah aa telmi PDA Tidim khuapi a ngeitu hna Tidim ralkap PDA Tidim nih Tidim kaa tim tikah PDF Zoland le Brotherhood nih an duh lo i an kham. Le an khammi nih zeidah ṭhathnemnak chuahpi ti ahcun a um lo. Zeiruang dah an kham ti ahcun hakau a si ko. An hakau tuk. An lungthin a thiang lo, an lungthin a ṭha lo ti kha a fiang. Le an lungthin ṭha lo, a ṭhat lo bantuk i atu ah Falam ah hin kahdohnak hi Myo Hlan nih tluk in cunglei in ral ralthuam a hman i bawm ti pawl thlaknak hin si. Le PTA Tidim nih khin Tidim operation khi kalpi ve hna sehlaw Falam hi a lak a awl deuh lai i Falam hi duhpaoh in vanlawng zong nih bom a thlak kho ti lai lo i duhpaoh in missile rocket zong in kalay lei in rak kap kho ti lai lo. Asinain Falam Tidim operation sian hna lo caah Falam hi fuaite a dih lai lo i an lak lai lo timi zong mipi sinah chim ka van duh i fianter ka van duhmi si. CC ka ṭan lo, Brotherhood zong ka ṭan fawn lo, thil sining kha ka langhtermi si. Tidim operation va kalpi ve hna sehlaw Myo Hlan caah a thluak a buai cang lai i Tidim he Falam he bawm a thlak hau cang caah a ca rian a har ngai tuk cang i Fuite zong in Chin hriamtlai phu hna nih Falam siseh Tidim zong fawi deuh in an lak khawh lai. Asinain lam an phi caah amah le mah rap an a chia khi si ko Brotherhood le PDF Zoland cu. Timi kha amah le mah rap an a chiami le amah le mah harnak an a pekmi, amah le mah thilri an a khinchapmi khi a si timi kha tuzang lei ah tlawmpal chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun mah kong hi tuzing kha ka chim la ka ti i ka philh. Zeidah a si tiah cun AA le ARSA Rohingya ralkap Salvation Army karlak ah kahdohnak a chuakmi kong pehtlai in si. Le mah kahdohnak hin January 24 ah a cangmi si i keimah le ka zong man ti lo tuzing lawng ah ka hmuh ve caah tuzang le update ka van tuah lai i Rohingya ralkap le AA karlak ah January 24 in kahdohnak a chuak i kahdohnak hmun hi Northern Butidong Township Arakan State ah kahdohnak a chuak. Zanglei nazi pahnih le cheu in kahdohnak an thawk i zanglei panga tiang kahdohnak a um i report an ṭial ning in cu Voice of Arakan nih a ṭial ning ahcun Voice of Arakan nih a ṭial ning ahcun AA lei in minung 14 nunnak a liam i minung 17 nih hliam an tuar tiah khan mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Le atu ka chimmi hi theih nan duh ve ko ahcun VOA tiin khan search tuang law Voice of Arakan Time ti si ko lai. Mirang ca in fial tein fiang tein ai ṭial lai. Le atu lio AA hin nizan tini ah Matupi ah Myo Hlan nih bomb a thlak hna. Cun nizan tini ah Arsa Rohingya ralkap hna nih an va kal hnawh hna i minung 14 an thah ṭhan hna, 17 hliam an tuar. Zeidah chim ka van duh ti ahcun AA Chinram chungah tuahsernak le Chin mipi thisen a kan chuahmi le Chin mipi ram a kan firpiakmi le Chinram hnahnawknak a chuahpimi hi a lak a si la lo kan ti cang bantuk in a tuah atu hi a tuar thluahmah a zun thluahmah tuahsernak. Chinram cu Pathian Chin mipi Pathian thimmi miphun kan si i cun Khrih Jesuh Pathian a zummi le a fale kan si bantukin zeitik hmanh ah Satan kut chungin cu Pathian nih sawsawh in a kan thiter la lo i Satan kut chungah cu Pathian nih a lak in cu a kan pe la lo. Zeidah chim ka van duh cu Arakan cu Rakhan pawl cu Rakhan 100% ah 90% cu zeitila zumlotu an si. Zumlotu an si tikah zumlotu kut chung i kan tuarnak le kan mipi thisen kha an kut chungah an ne cang i kan mipi thisen Kan mipi thisen nih kan Pathian ah a auh. Le kanmah Chin ralkap, Chinland cozah hmang in zong a si kho te men. Cun atu ahcun miphun dang Chin mipi a si lomi silole Min Aung Hlaing kan ti lai maw silole atu ARSA ti pawl, cun RSO ti pawl hmang in atu AA an thi thluahmah ve, an tuar thluahmah ve cang. Le Chin ka chim cang bantuk in Chinram cu AA tuahsernak hi a lak si la lo i a rauh hlan ah a inn thluahmah ve la, tuar thluahmah ve te lai timi kha tuzaan lei ah chimchih ka van duhmi si. Kam hning karlak kahdohnak ah AA lei in minung 14 an thi i 17 nunnak a liam timi kha tuzaan lei ah chim ka van duh le a donghnak bik ah atu lio ah mipi thinlung a hliphlau ngaitu le mipi thinlung ah mipi thinlung a buaiter ngaimi thawngpang zeidah a si ti ahcun Rakhan Rakhan ramkulh chungah a cangmi thil a si. Nufa hna an khua an dawi hna. Zeiruang dah an dawi hna ti ahcun an pa kha HIV zawtnak in a nunnak a liam. An pa HIV zawtnak in a nunnak a liam ruangah an nupi le fale zong an ngei ve ko lai timi ruahnak an ngei i khuachung ah an dawi hna i lo chungah ka ti ko cu lo lakah thlan fate chungah an nu fate in an um. An umnak hi atu hi a sau ngai cang timi kha thawngpang kan theih i ka page zong ka van post cang i hmanthlak zong ka tar cang. The Chinland Information page ah kan duh le van zoh te ung law. Le zangfak ngai an si. An nu hin kum 33 lawng si rih i a fate hin kum 8 te lawng a si. Mah thawngpang nih atu ah mipi thinlung a hliphlau ngaiter i mipi thinlung a fater ngai timi kha tuzaan le update ka van tuah chih khuh duhmi a si. Okay, tuzaan le kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law thaizing zingka tu ah thawngpang thar kan thei i a um ahcun update kho ka van zuam ṭhan te lai. Kan YouTube channel subscribe tuah kha rak kan philh piak hlah ti ka bia ka dong. God bless you all.